Nong moto hasik 18 mura. Bolongo wak rwkhlai kha khe jebabe khai khasiya khe kharo. Omtwi hai khe nong oroni montri miyang twi khe khar ka Bikas. Upai kwrwi bini. Bua swkakna pho mwsa bura no. Miya mwsa bura bai no gonta kaisa chobwi tonijak kha. Ar bolongni waga hai khe ma kharka. Tini khai Tiprasa amchaio thangma liya. Tini khe wansa bari thangwi thai tentai pha. Aroni kok thumnai rok sahoro sarno tini bo kisa kisa tentai tong bo hinwi. Norokni kwpal belai khe hamya. Norok kaisa amtwi no montri mankha, je montri buma ama bwsak lai dorbo bawi rikha. Jodi bo tal sok ka hinkha khai, bo jodi tal sokjak hinkha khai, bo kunu montri Tipra laibuma o Tipra ni itihas o kunu Tiprasa montri cabinet moncho rogo mwsamani nukya kho. Toslang pha pointo mwsalangya. Nongoroni montri khe mwsao. Lachio chwng. Noni Tiprasa montri lekha pora kwrwi. Jekhene sekhene mwsamani boro nukha nwng, bo rajyoni montri no nukha, biya kari mwsamani, bwrwi rok bai yak romwi mwsamani. Omtwi lasiya biya khoroksa montri no norok mankha, abono nongni o lama rok hamma ya. Ramchandra Ghat phainai phaide. Ani Ramchandra Ghat phainai phaide lama rok. Ang bolaiwi sao. Bolaiwi sao. O khepe simi no 20 koti ni upor kam nokhor kha, 20 koti ni upor. Nwng montri Bikas, cabinet minister wngwi tamo khaima kha? Tangwi tini ni o lama rok hamya. Tangwi tini Manik Bazar kaisa super market kwrwi. Ani oro phainai phaide Sonkhola dutala market tabuk kai tongo, Baijal bari tender wngwi tei tabuk samung khainai tongo, kaisa phurkhe ang pura wngnai montri. Sema, Tribal Welfare Department ne 200 koti rang phirogwi thango. Bo challenge jodi khaina khe khaimano ang bai. Data rimano. Taklai bo bini department ni rang swbai maya, taklai bo thanai. Rang phiroknai 150 koti ni upor. O sikango Chendon Potrika o aboni tothyo rijak kha. Tangwi bo kok kaisa sai maya. Tangwi kok sai maya bo. Tamo hostel ni warden na hai horo thangwi hostel rogo cherai rokno bwsari pori tongmani bwsariwi norok mobile da twi, girlfriend da tong, boyfriend da tong, abono montri ni kok. Lachima singcha. Hostel o thangwi warden rok hai bo se cherai rok singo, "Nini hamjakma chwla da tong, nini hamjakma bwrwi da tong?" Ha? Abo bwtwi montri? Ang khai o Krishnapur o jodi ani nok tokai sei thangkha bo. Lachio ang. Ang lachio bini bodla. Bo se Tipra Motha no 10 minute bai swkang manai pho. Tini sauka o Khowai ni Sonatoli o, Purbo Sonatoli o Ranjit Debbarma na 2028 o kai waisa bini chirokal ni bagwi bidai risina pho. Are murkho. Nwng 2023 o Bidhan Sabha o vote bwsa phuru bwswk vote ma kha lekhai nai di. Lekha pora kwrwi bai kaham khe sai maya. Karon bo se montri phano chaloknai khe bwsa mari se chalogo. Bo chalogwi maya, pori maya. Bo bai khe chaloknai. Aboni bagwi rang kiphil thango. 2023 o Ranjit Debbarma Ramchandra Ghato Dosrot achaima jagao bwswk vote mankha. Krishnapur o Bikash Debbarma bwswk vote bai jidi kha. Wansa vote manmani bagwi. Abo norokno bono nangsao hisab khainai di, ongko jug biyog khaiwi.